Assalamualaikum anak-anak. Apa kabarnya hari ini? Hari ini kita akan melanjutkan pelajaran bahasa Jawa. Swara basa. Dikatekne nggih. B U K U diwaca buku. P O T L O T diwaca potlot. S I N A U diwaca sinau. S E N A M diwaca senam. A K U diwaca aku. B A P A K diwaca bapak. A N G G U R diwaca anggur. T O P I diwaca topi. I W A K diwaca iwak. Cukup semanten riyin. Matur nuwun. Assalamualaikum.